Hi, I'm Max from RME. This is シンタックスジャパンの坂本です。よろしくお願いします。I'm here at the Frankfurt Musikmesse and asked to show you some of our new devices and what to actually do with them. So that's what I'm planning to do now. 今日はフランクフルトミュージックメッセで紹介、発表された新製品をもとに、これを使ってどういうことができるのかというところを、説明していきたいと思います。So we released quite a few new products this time that have MADI on board. What can I do with MADI? So first and simplest, if you are familiar with that, we can send 64 audio channels over one fiber optic cable or over coaxial cable. まず MADI で何ができるかと言いますと、この、細い光ケーブルとこちらの、おなじみの同軸の、コアキシャルケーブルで64チャンネル分のオーディオ信号を送受信することができます。So the first thing obviously you can do with this is our new MADI phase USB. You connect it to the computer, you can play back 64 channels audio or you can record 64 channels of audio. これが今回、発表された MADI フェイス USB という新製品なんですけども、USB でコンピューターにつないでいただいて、64チャンネル分のオーディオデータを、受信してレコーディングしたりですとか送信してプレイバックしたりすることができます。The great thing is that you can also record a double speed or quad speed. Well, this is possible, the number of channel reduces. So if you want to record at 96 kilohertz, for example, you have 32 audio channels on this cable. At 192, you have 16 audio channels. That is still a very large amount for high density and high quality audio recording. 64チャンネルなんですが、これがサンプルレートが上がって96キロヘルツになると半分の32チャンネル、さらに192キロヘルツになるとさらにその半分の16チャンネルになるんですが、それでもまだ十分な数のオーディオ信号、ハイレゾと言われるオーディオ信号がやり取りできるということですね。Well, this is the smallest device that we have on the market, the first USB MADI device. The MADI Phase XT is the largest device. It has a full 3 MADI ports on the back, 2 optical and 1 coaxial. こちらの MADI フェイス USB は、我々が発表した、一番小さな、MADI デバイス、MADI インターフェースなんですけども、こちらは別の、新製品ですね、MADI フェイス XT、と呼ばれる製品なんですけども、最大といいますか、チャンネル数でいうと、2系統のオプティカル、の MADI ですね、であと、1系統のコアキシャル、の MADI が、3系統分、後ろにつなぐことができます。So the interesting thing with the MADI Phase XT is that actually all channels can be routed within the unit with our Total Mix technology, including DSP. So that is a very powerful feature of the MADI Phase XT. 単純にチャンネル数がたくさん扱えるだけではなくて、RME 製品についてくるトータルミックスエフェクトですね、その機能によって、全てのチャンネルを自由にルーティングすることができるというのが大きな特徴です。All right, a little more details about the MADI Phase XT. What we see on front is 2 microphone inputs. Those are actually very high quality microphone inputs, similar to our other interfaces, but it could be of course used as a talkback microphone to a stage, for example, and to talk back into the screen to other people. We have a headphone output on front as well. We have a display, and I'm very sorry, but to show total of this amount of channels is very difficult, but I think you can see if something is clipping, there's an error. You see lots of errors here, so the red ones, you kind of get an impression of how much music goes in and out of the device. So this is the inputs here and the outputs are below. 通常の MADI インターフェースに加えて2系統のハイエンドのマイクプリアンプがついているのが大きな特徴になります。またモニタリング用のヘッドホンポートですね、
でこのマイクプリアンプはもちろんレコーディング自体にも使うことができるんですけれども、ステージ脇とレコーディングブースとの間のトークバックに使ったりですとか、そういう用途にも使うことができます。で一つ大きな、特徴といいますか、ここの液晶画面ですね、チャンネル数が多いので、かなり細かくなってしまっているんですけども、このようにクリッピング、しているのがかどうかっていうチェックには使えるかと思いますね。で上が、インプットアウト、Yes. 上が入力で下が出力の、それぞれのチャンネルの状態を表しています。So on the front you have the normal settings that you can operate directly on the unit. You can press the mic gain button similar to the total mic. You have X. You see I can change the gain, for example. Settings, I have the meters, some mixing functionality. The total mix can be operated also largely on the device itself, and the setup, the reverb settings, all this similar, very similar to the Fireface UFX. 概念ですね。この辺はすでにおなじみの Fireface UFX と同じような、調整ができることができます。切り替えていって、ほぼこのトータルミックスの画面でできることが、このフロントパネルでも、調整することができます。Yes, so in the total mix you can see actually features that the customers are used to, except that we have new graphics. You can see that the new Total Mix has nicer graphics. Actually, they are also Retina compatible, so all the graphic elements of the Total Mix have recently been improved. 今回、新製品に合わせてトータルミックス自体も、新たなデザインを採用、しています。で、これは Mac のレティナディスプレイにも対応していますし、それぞれの、ボタン類の視認性も、改善されています。By the way, I was talking a little bit about the Octamic. So, and I said the Octamic is placed on the stage close to the signal. Now, how do I remote control the Octamic? And the great thing is, if you connect it to the MADI XT, you already have the settings for the microphone from the Octamic, and you can control it in Total Mix. Total Mix will put the control into the MADI stream and remote control the Octamic, and you have the feeling that it's actually, just like within Total Mix. It's the Octamic is inside your Total Mix. 先ほど少しオクタマイクをリモートでコントロールする話をしましたけれども、この MADI Face XT を、MADI でオクタマイク XTC とつないでいただくことで MADI Face XT のトータルミックスの画面にオクタマイクの設定概要がここに、ゲインのコントロールとかファンタムのオンオフとかですね、コントロールする内容が一つのトータルミックスの画面に統合してコントロールすることができるようになります。The select, the options settings. Okay. We see. Enable MIDI control, and I have to set the settings. Yes, and then in the MIDI connection I select, because I have 3 MADI ports. So this is the MIDI over MADI port 1, 2, 3, and the physical MIDI port. I have a physical port as well. So I would select the right cable, so yes, probably the second one, and then I can. 今、オクタマイクとの間が、MADI のトータルのポート2番目のポートにつながっていますので、MIDI のコントロールを、ポート2を選んでですね。Yes. Right. Exactly. This is where I assign which Octamic should be controlled over which MADI channel. So I say Octamic, my first Octamic, for example, is on MADI channel 1 to 8, and then it will automatically
enable the remote control settings in Total Mix. こちらの画面で、デバイスとしてオクタマイク XTC を選択して、それをどのMADIチャンネルに、割り当てるかというのをここで設定することによって、今1から8までのMADIチャンネルの部分が、オクタマイクの、内容がここに表示されるようになっているということですね。Good. All right. So, with the Octamic XTC, do you have any questions maybe for the back? Or we didn't talk much about the back. The very special thing is the USB 3, right? So at the moment, the device is connected by USB 3. And I know everybody's asking probably the question, why not Thunderbolt? So, isn't Thunderbolt faster than USB 3? Yeah. 背面で、一つ目につくのが、ここに、今回この MADI Face XT で初めて採用された USB 3の、ポートですね。でここで一つ、皆さんが、よく気にされることだと思うんですけども、サンダーボルトじゃなくて USB 3、っていうところが、皆さん疑問に思われると思うんですけども、実際サンダーボルトは、速いのかどうかっていうところ、を、解説してみたいと思います。Well, the answer to that is, for us, no. It does not make a speed difference at all. If we use USB 3 or Thunderbolt, for us it's a more convenience question. Because for USB 3, we can develop the complete USB controller in our FPGA, in our core. サンダーボルトが速いのかどうかっていう、答えとしては、ノーということですね。で、我々がなぜサンダーボルトを採用しないのかっていうのはですね、USB 3の場合はそのドライバーを、自分たちで全て 100% 作り込むことができます。So you've heard before that Thunderbolt technology is actually taking the PCI Express slot out of the computer, and then the manufacturer add a little Thunderbolt chip, and then I use the Thunderbolt cable, and then I use a Thunderbolt chip, and then I go back to PCI Express. So Thunderbolt is actually a PCI Express bridge, and then back to PCI Express. USB, on the opposite, is a technology that is in the core of the computer. It is not connected directly to the PCI Express lane. It's actually close in the computer, and very different technology, but a very different open technology. So we can optimize our driver constantly. It's a very different technology, but the latency of the audio is the same. サンダーボルトは、ケーブルの端で、通常の PCIe の信号を、サンダーボルトに変換して、もう片方でサンダーボルトからまた PCIe に戻して機器からの通信を行っているんですけども、そこで自由にサンダーボルトのチップには鍵がかかってますので自由にコントロールできないというところなんですね。でそれに比べて USB3 はオープンな規格なので、そのコアの作り込みっていうのは、我々で自由に行うことができます。でレイテンシーっていう観点からいくと、それ2つは全く同じということが言えます。If the customer wants Thunderbolt anyway, we have a solution for that. Because we found out that actually for some years already there is a standard that is called ePCIe. This is not our invention, it's a standard that belongs to PCI Express. So there's the external PCI Express. And the connectors look like this. And what we like about it is that it's lockable. Thunderbolt cables are not easily lockable. それでもどうしてもサンダーボルトを使いたいという方のためには、ここで紹介する機器をですね使ってあげれば使うことができるんですけども、これはエクスターナル PCIe と呼ばれる規格なんですが、これは RME が作ったものではなくて一般の規格になりますけども、このような小さな D サブのケーブルですね、これを相互に接続して使うことになります。で一つの大きな特徴はネジによって、機器にロックできるんですね。サンダーボルトの場合はロックできないので簡単に抜けてしまいますけども、これを使えば、機器の、間はロックをして接続することができます。So actually the speed in this cable is the same as in Thunderbolt, right? And if I connect
this cable to our MADI Face XT. We have a connector here at the back. It's a little bit difficult to reach right now. I can lock it, and then I can connect it to this little box. It's from Matrox. And the box will convert it for me to Thunderbolt. And this happens without latency. But the good thing is, with this technology, we expect that the customer in future, when there are new Thunderbolt chips, faster Thunderbolt chips, or something like L coming out, he's always compatible and can use this. Besides, I can put it in my housing to the side, for example. So if I want to make a rack mount chassis, something like that, I can hide, because the Thunderbolt connection is easy to pull out, right? So it's a little bit more professional. このケーブルの中を流れる信号自体はサンダーボルトと全く同じ速度で品質のものになりますけれども、一つ大きな利点というと、将来的に今回はこのマトロックスというアダプターですね、これを使ってるんですけども、将来的にサンダーボルトがさらに速いバージョンとかが出た場合ですね、その場合もここを取り替えることによって簡単にこの機材をサンダーボルト、新しく仮になったとしてもその環境の中で使うことができます。So this is the second option. So you can choose if you want to use. We recommend USB 3. It's absolutely no problem. We've had very good, very long testing. It was because we are the first. Of course, there are no other audio interfaces. We had to develop everything from scratch, and it took quite a while. But we're quite happy that finally this works. 今回我々が、初めて USB3 に完全対応したんですけども、それに向けて、かなり長い時間、テスト、なり調整なりに時間がかかったんですけども、今回このような形で発表できて、とても嬉しく思っています。Let's see, for example, our new microphone preamp, the Octamic Ecstasy. The Octamic Ecstasy is our first preamp in the segment, in the smaller segment, let's say, in the 1/8 unit that has MADI on board already. こちらが、またさらに、新たに発表された、Octamic XTC というんですけども、こちらは、8チャンネルの、マイクプリアンプなんですが、MADI が使えるというところが、大きな特徴になっています。So the MADI is actually meant for very long distances. That's the major purpose. The goal while doing recordings should be that the converters are very close to the sound source. So you have a microphone, and the analog microphone cable should be as short as possible in order to have no any electromagnetic interference on the way. So that is why we keep the devices, the mic preamp, very close to the sound source. MADI を使う際の、一番の、特徴というと、マイクプリアンプは通常アナログケーブルをできるだけ短くしたいので音源の近くにないといけないんですけども、それを、MADI のケーブルによって、劣化させることなく長距離を伝送させて、取る場所と、音源ですね、そこを、物理的に離すことができるっていうところが一つの大きな特徴になると思います。The very important thing if you put the mic preamp close to the microphone is of course that you can remote control the mic gain, for example, because it doesn't help if you always have to run to adjust the microphone levels. So this can be done actually over MADI with a remote control that the user gets with it. Yes. そのようにしてマイクプリアンプと、レコーディングする場所を物理的に離してしまうと、一つ大変なのは、ゲインのコントロールをするときに、いちいちマイクプリのところに走っていって調整してということを、していると大変なんですけども、MADI を使うことによって、MIDI コントロールを、MADI ケーブルを通して行うことができるので、リモートでコントロールできるところも大きなポイントの一つですね。So before I talk a little bit about shorter distance cabling like USB and USB 3, I want to show how you can build a little bit broader networks and why did we introduce our new products on the side. It's the MADI router, the AES router, the AES converter, ADAT router, a lot of products.
a lot of products that have MADI on board. So you see this optical port here on 4 optical ports, and now I can, for example, connect one Octamic to each port, or cascade them even and connect 8 Octamics to each port. 今度はちょっと複雑な例を見ていきたいんですけども、ここにあります、これもナムで発表された MADI ルーターですね。これを使うことによって8 Octamics? Yes, 8 Octamics. 8台のオクタマイクをですね、今回、発表されたオクタマイク XTC を8台まで、カスケードでつなげることによって、8×8 で64チャンネル分の MADI 信号として、この MADI ルーターに送ることができます。Right. So the MADI router can now patch these signals, for example, to 2 outputs. I can use the little MADI phase USB connected here, and I can use the other MADI phase here and record on both computers the signal from all Octamics that are connected. このようにして8台のオクタマイクから入ってきた信号は、この MADI ルーターは4系統の MADI を扱うことができますので、このアウトのポートにですね、MADI フェイス XT、あるいはMADI フェイス USB でもいいんですけども、MADI インターフェースをつなぐことによって別々のコンピューターで、同時に録音することができますね。So what you see here is a remote control that remote controls a router later on. So this is a study that I'm showing you a little bit in advance. It will run on a separate server. But what you see here are now the complete ports of the MADI router. So these are, you see A, B, C, D. These are the input ports. And it shows you already that it receives a valid signal. So for example, when I said we connect our 8 Octamics here, then this is the port, the optical port, that's optical port D, for example here. これはまだ実際にここにつないで動いてはいないんですけども、同時に開発されている、ルーティングのリモートコントロール、の画面ですね。で、ここの表示されている A から D までの MADI ポートは実際の実機の MADI ルーターの A から D までのポートと、こうしてますので、例えば8台のオクタマイクから来た信号を D のポートにつなぐと、D のオプティカルのポートですねにつなぐと、ここの D のオプティカルのポートがこうするという作りになっています。So, for example, if I want to have my signal from my 8 Octamics now sent to the output B where I connect my MADI phase USB, I select the output B, hold it, and where did I say connected? This. And patch it, and then the signal goes. I can even check this. This is my input B. This one is my output D, and I can see all the channels go 1 to 1 from channel 1 to channel 64 from top to bottom. 例えば D に来た信号を、is it B? Yes, I think we went to B. B のアウトプットから、MADI フェイス、USB に例えば送るとすると、ここのYes. B の、アウトプットポートを選んでいただいて、そのまま Delete the patches. We start at B. そのままドラッグして D のインプットポートに、重ねると、このようにルーティングが行われます。It's very important always to think of the output first in the audio world. Also, when you use Total Mix, always think of the output and which signal you want at the output. That's why we cannot route from the input to the output. That would make a problem if the output already has a signal. Always think like from the output to the input. トータルミックスでもそうなんですけども、最初にアウトプットの方を選ぶというのが、特徴というか、肝になりまして、すでに
例えば他からのルーティングがアウトプットに来ている場合にインプットから選んでしまうとそこに混ざってしまう危険性があるので、先にアウトプットを選んでからそこからインプット目的のインプットにつないであげるという手順になります。Now, for example, you can do interesting things as well. If I connect another octa mic, for example, to the connection of the C, let's say C coaxial connection. So my C coaxial connection is this one right here. Right? So there it is. Oh, I have written something inside here that's that's from an earlier take. So I have my Pro Tools written here. You can ignore that. So let's say that I have another octa mic there. Now I want to mix the signal to my other output signal. I can do that by just selecting an output. Hold on. There we go. I mark, for example, 8 channels, and then I get them patched directly from another MADI signal. So these kinds of things we can do with the MADI router. Have the music channel-wise streamed from one port to another port. So that's the use exactly. 例えば別の、オクタマイクからの信号を、ポート C ですね、ここに入れた場合に、Now we're going from C to B. Could you do that again? Yeah, no problem. So we're going. I have patched the signal from input C. So I've actually connected the octa mic here, right? These 16 channels, 2 octa mics, and sent them to channel 25 to 42 of the output B. 2台のオクタマイクの16チャンネル分の、信号を、チャンネル C のインプット、コアキシャルのインプットに入れたものを、今はここの、B のアウトプットにそのまま送るような設定になっています。So that's the main purpose of the MADI router. Now, what you can see here is that we also have Cat5 ports, so RJ45 ports. That is the same function as the other ports. It's the same MADI signal that goes to these ports. It can be used as the same way. We are working on making this a standard with the Audio Engineering Society, with the AES. もう一つここに、いわゆるイーサネットのポートとなり RJ45 の、ポートがあるんですけども、ここのポートはですね、AES? Yes, AES 10 is the MADI standard, and then we will work to extend the standard to also have standard Cat5. At the moment, it's not a standard. 信号の内容としてはこのコアキシャルと、オプティカルと、全く同じ、AES10 と言われるMADIの信号ですね。それと同じものが、流れるようになっていて、他の機器とつないで使うことができます。Okay, a few words about low battery. So a few words about the new Total Mix iPad application. The iPad application is meant to be used when you connect the iPad, for example, to a Fireface UFX. では、ここでちょっと、iPad、上で動くトータルミックスについて少し話してみたいんですけども、この iPad の動く、トータルミックスアプリですね、これはもともとここにありますような、Fireface UFX で使うような、CC モードでですね使うような、ことを想定して作られています。The problem is that so far our customers can connect, for example, the Babyface or the UCX or the UFX. They can connect it to the iPad and they can do recording and play back, but they cannot use Total Mix. For example, they can also not easily start the recording for Durek. They cannot change the mixes easily without going through the menu, so our developers had to start and develop the whole Total Mix application running on the iPad.
Fireface UCX に始まって、今回、この UFX も CC モードに対応したんですけども、CC モードで使う、一つの、問題点というと、CC モードになっているときはですね、このトータルミックスが使えないので、自由に信号のルーティングができなかったというのがありまして、それを解決するために今回この、トータルミックスアプリですねを開発することになります。So what I'm showing here at the moment is simply some compressor settings. As we know, the UCX and the UFX have internal DSP processing power. So what you see here is, for example, the dynamic section. This is just a remote control for the DSP power in the UFX in this case. So what you see, what's actually worked on, does not happen on the iPad. The iPad is just playing back the sound, for example, from the GarageBand at the moment. So I have GarageBand running in the background. You see it just keeps running. But with the Totalmix FX, I can, for example, see how is my input level. I want to use some compressors. I want to change the gain of the whole signal. And of course, I can also start switching on the phantom power. All these things can now be done as a remote control on the iPad as well. ここで、おなじみのエフェクトの画面が出ているんですけども、このエフェクト、ここでは、コンプレッサーを、調整していますけども、このエフェクトはですね、今の場合は UFX につながってますので、この UFX の中で起きていることを、リモートコントロールしてその状態を表示しているだけなので iPad の中で何か処理をしているというわけではないんですね。Right. So this is also a new feature. The UFX CC mode is actually fairly recent. The Octamic Ecstasy is new. It's a great device. It has also 4 instrument inputs, phones outputs. So for example, I can play back music over MADI, send it to the phone's output. On the back it has ADAT, AES signals in and out, of course the microphone connectors. The interesting thing on the Octamic Ecstasy is it has an internal digital patch bay, so I can take signals, for example, from MADI together with my microphone signals of the Octamic and send them to my iPad. It's actually the first connection to connect the worlds of professional audio, MADI, signals, large distances, many channels, connect this with the totally prosumer or consumer section of having class-compliant audio on the iPad, effects and those things. So this device is actually like a melting pot or like a combination of different technologies from all areas to give the user a very broad perspective. Like he starts out with small recordings, iPad recordings, but later on he wants to have the possibility to do larger recordings, to be on stage when he needs the Octamic to be far away. So for these scenarios, the Octamic Ecstasy is a very, very special device. I'm sorry, it's kind of so special that the people forget that we actually put in new converters, very, very good sound quality, very fast conversion as well. So this is a high-tech device with excellent sound qualities. この、オクタマイク XTC も今回このクラスコンパイラントモードに、対応したんですね。これによってですね、通常のマイクのインプット、と、ライン、あるいはインストのインプットをレコーディングできるということだけではなくて、冒頭に言いましたように、MADI を、接続することができますので、遠隔地から MADI で送られてきたチャンネルをさらに、iPad に送ってそこにレコーディングするというようなことが、できるようになります。このように、一見普通の、マイクプリアンプなんですけども、いろんな技術が融合されていて、これから先いろんな形で使っていただけるような、可能性を秘めたデバイスということが言えると思います。Good. I think this is a rough overview. We have lots of new products this year. So, yes, thanks a lot for listening. Thank you. Thank you. Bye-bye.